Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Nije klean. Hjoed is it in prachtige dei. Jawis. Leuk. Krekt in prachtige, geweldige dei. It libben kin net misstikken. Ropt Bear Boeloe lûd. En sjoch ris wat er yn 'e hân hat. Ja, sjoch mar ris goed. It is in briefke mei in útnûging deryn. En ried mar ris fan wa. No, dat hoege wy eins net mear te rieden, fynst ek net? Nee, dat is ús sa ek wol bekend. Bear Boeloe klapt no lûd yn 'e hannen. Wieke! Wieke hat in feestje en ik mei ek komme. Ja hear, geweldich. Mar as ik dy wie, soe ik earst ris eefkes yn 'e spegel sjen. Sjochst der net út. Dy smoarge âlde klean. En no stjonkst ek noch. Miauw. Seit Janny dan mismoedich. Nee, ast der sa hinne moatst, is de ferkearing samar út, bin ik bang. Ik soe der yn elk gefal net op falle, sis mar. Oh. No skrikt Bear Boeloe fansels. Mar ik bedoel, mar myn broek, no ja, ik haw him graach oan fansels en dan is der gjin tiid foar de wask. Mar stjonke? Ik haw foarich jier noch yn bad west. Miauw, goh aardich. Oh, wat soe it moai wêze om dy ris te sjen yn sa'n moai koart jaske en sa'n keekiebroek mei bûsen op 'e knibbels. Ja, der is noch bêst wat fan dy te meitsjen. Miauw. Hé, wat fan te meitsjen? Mar ik bin dochs al fan alles bedoel ik. Seit Bear Boeloe. En hy sjocht ris yn 'e spegel. Moatst gewoan sa'n bedriuw skilje út de giele gids of sa. Dan kinne dy harren dêr wol mei rêde. Gewoan alles yn ien kear. In make-over. Ja, ja, dat kinsto wol brûke. Bear Boeloe wit it net. Mar hy wol dochs graach dat Wieke him geweldich fynt. Tot hy sjocht yn 'e giele gids. En hy bellet in bedriuw. Hiel goed, hiel goed. Ik bin bliid datsto it no sels ek yn 'e smizen hast. Miauw, wat sil Wieke aansten opsjen? Ja, no, it is mei my. Kinne jo my, no ja, ik moat nedich wat nijs hawwe, seit myn kat, sjoch. Hé, oer in oere? By my thús? No, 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 dat moat dan mar. Suchtet Bear Boeloe. En in oere letter stiet se al op 'e stoepe. Wennet hjir Bear Boeloe? Ja, no ja. Eamelt Bear Boeloe. No, dan bin ik oan it goeie adres. Sille we fuort mar begjinne? Ik ha fan alles meinommen. No ja. Hoe't dit ôfrint? Moarn mar wer sjen. Aanst lekker sliepe.